Mālō e lelei fānau, ko ʻetau taimi talanoa eni pea mo Tina. ʻOku ou tui pē ʻoku ke lelei pē pea mei ʻapi na, pea ʻoku ou ʻilo fuoloa foki ʻetau fepuleingaki, ko ʻetau fesiofaki fakamuimui pē ʻi he ʻaho Falaite, Tokonaki, Sāpate, naʻe ʻikai te u sio atu kiate koe, pea naʻe ʻikai te ke sio mai kia Tina. ʻI he ʻaho ni, ʻoku ou ʻomi ai e kiʻi talanoa, ʻo fekauʻaki mo e kiʻi tokotaha ko eni, ke u hanga ʻo lau atu, ke ʻilo fānau mahuʻinga ke tau fanongo ki heʻetau talanoa faka-Tonga, pea tau ʻilo e ngaahi talanoa lelei ʻoku faʻu ʻe he ngaahi kakai lelei pea tā fakatātā, ke tohoaki ʻa kitautolu ki he mahuʻinga ʻa e fanongo mo fakaʻaongaʻi ʻetau lea faka-Tonga. Sai, ʻi he ʻaho ni ʻikai te u toe fakalōloa, te u ʻoatu e kiʻi foʻi talanoa ko eni. Pea ke manatuʻi, ngaahi polokalama kuo maliu atu, naʻa ku talanoa ai mo koe ʻo fekauʻaki mo e mahuʻinga ʻo e kongokonga lalahi ʻo ha tohi. ʻOku tau ui ē ko e huituʻa, pe ko e spine. Pea tau ui leva ko e takafi muʻa, pea tau ui leva ko e takafi mui. Pea ʻoku tau ui leva ʻa e ngaahi kongokonga ko ē ʻi loto ko ē, ko e peesi. Manatuʻi kuo ʻosi ui ia ko e peesi ʻi hono ʻomi ʻo fakatahatahaʻi ki he huituʻa ʻo e tohi. Manatuʻi kapau naʻe ʻikai ke ʻi ai ha huituʻa ʻo ha tohi, ʻe ui pē ko e ngaahi foʻi laʻi pepa. Manatuʻi? Pea ko ʻeku fakamanatu atu, ʻoua te ke tuʻu ʻi ha tohi, pe te ke hanga ʻo maumauʻi ha peesi ʻo ha tohi pe ko ha takafi. Manatuʻi tau ui ē ko e huituʻa, tau ui ē ko e takafi muʻa, tau ui ē ko e takafi mui, pea tau ui leva ē ko e peesi, pea ʻoku peesi 1 aʻu ki he 10, kae fakatatau ki he lōloa ʻo e foʻi talanoa. ʻOku tau ui leva e tokotaha naʻa ne hanga ʻo faʻu e talanoa mālie ʻo e tohi ko ia, ko e author. Pea ʻoku tau ui leva e tokotaha naʻa ne tā fakatātā ʻo e talanoa mālie ko ia ko e illustrator. Sai fānau, ʻoku ke ʻilo ʻa e ʻuhinga ʻoku ʻikai ke sai pe lelei ke tau tuʻu pe maumauʻi ha peesi pe ko ha tohi talanoa ʻo pakipaki ʻo maumau pe te fusi ʻo maumau. ʻUhinga he naʻe ʻosi ivi, mole mo e taimi ʻo e kakai mahuʻinga ko ia ke nau hanga ʻo faʻu ʻa e tohi talanoa ke ʻomai ke u ako ai au pea mo koe, ke ta kaungā ako ai. Pea ʻoku mahuʻinga ke ta tokangaʻi ʻa e tohi. Ko ʻeta sio pē ʻoku ʻi ai ha konga ʻoku maumau, hiki e nima, tala ki he faʻē mo e tamai ʻi ʻapi, ke na hanga ʻo tokoni atu ki hono fakaleleiʻi e tohi, ʻa ia ʻoku kamata ke maumau, pe ko ʻapiako ki he faiako, ke na hanga ʻo fakaleleiʻi fakataha mo koe. Ka ʻoku ke ʻilo ko e meʻa lelei, manako maʻu pē ke lau tohi. Ko e lau pē ko ē tohi, lahi e ngaahi ʻilo foʻou te ke ʻiloʻi, lahi mo e ngaahi ʻilo foʻou te u ʻiloʻi. Sai, te u lau atu leva e foʻi talanoa ko ē, ko e talanoa ki he kiʻi tokotaha ko ē. Ko hai te ne lava tala mai, ko hai ē, ko e hā ē? Ko ia, ʻoku tau ui e kiʻi tokotaha ko ē ko e taʻahine. He ko e tamaiki fefine pe ko e taʻahine ʻoku tui kofu. Ko e tamasiʻi pe ko e tamaiki tangata ʻoku nau tui tupenu mo e sote. Sai, te u lau atu leva ʻa e foʻi talanoa. Ko e hiva ʻeku kui. Ko e hiva ʻeku kui, ko ha talanoa Haʻamoa mei Nuʻusila naʻe faʻu ʻe Sharon ʻAiono Iosefa, pea tā fakatātā ʻe Soʻotaga Tuifao, pea liliu ʻe Edgar Tuʻinukuafe ki he lea faka-Tonga. Hiva ʻeku kui. Ko ʻene aʻu mai pē kia au, pea ʻikai ke u lava au ia ʻo lea. Ne fuʻu tokolahi pē hono siofi au. Naʻe feinga ʻeku kui ke tokoni mai, ka ʻikai pē. Naʻa ku falala atu leva ki hono uma, ʻo fakaʻamu ke nau puli. Naʻe tangutu ofi mai ʻeku kui, kae tuʻu hake ʻa e tamaiki ia, ko e ō lau ʻenau lēsoni. Naʻe fiefia hoku ongo tokoua hili ʻa e lotu. Ne ʻosi lau ʻa e lēsoni ʻa Mele mo Sina, pea sai mo ʻena hiva. Tala mai ʻe heʻeku tamai, ke ʻoua te u tokanga ki ha meʻa. Ka naʻa ku kei ongoʻi taʻefiemālie pē. Naʻa ku sio hifo ki hoku kofu fakaʻofoʻofa ne tuitui ʻe heʻeku kui mo ʻeku faʻē ki he Sāpate ʻo e fānau, pea u mei tangi. Hili e kai hoʻatā, naʻa ku ʻalu ʻo ʻeva mo ʻeku kui. Naʻa ne tokangaʻi maʻu pē au. Naʻa ne tala mai ke u fakatau ha ʻaisikilimi mei falekoloa, kae tali ia ʻi tuʻa. Naʻa ku tali, tali, ka ʻikai tokanga mai ʻa e faifakatau ia kiate au. Naʻa ne teke au he heke ʻi he paaka, pea mahiva ʻema fasi manako. Ko ʻeku mokosia pē, pea tala mai ʻe heʻeku kui ke ma foki. Naʻa ma fepikinima ʻi heʻema foki. Pea ne tala mai ke ʻoua te u tokanga au ki he Sāpate ʻo e fānau. Naʻa ne tala mai ʻoku ʻikai ke saiʻia mo ia he lea he kakai. Naʻa ne ongoʻi faikehe ai. Naʻe sai ange ʻa e lea faka-Haʻamoa ʻeku kui ʻi heʻene lea fakapapālangi. Taimi ʻe niʻihi, naʻe kata e kakai ia ʻi heʻene faʻahinga lea. Ko ia naʻa ne ʻiloʻi ai ʻa e meʻa naʻa ku ongoʻi. Ko e pō ʻe taha, lolotonga e ʻalu ʻa ʻeku faʻē ki he ngāue, naʻe ʻalu ange ʻeku tamai ki homa loki mo Mele ʻo tala mai ke ma teuteu fakavave. Naʻe pau ke mau ʻalu ki he ʻapi ʻo ʻemau kui. ʻEmau aʻu atu, naʻe ulo kotoa ʻa e ʻū maama, pea tokolahi ʻa e kakai ʻoku lea faka-Haʻamoa ʻi he taimi pē taha. Naʻe ʻi honau lotolotonga ʻeku kui. Naʻe hangē ʻoku ʻikai ke ne ʻiloʻi kimautolu, neongo naʻe sio hangatonu mai kiate au. Naʻe ʻikai ke ne lava ʻo tangutu hake. Naʻe puke hake ʻe heʻeku tamai. Naʻa ne feinga ke lea mai. Naʻa ku ilifia he aʻu mai ʻa e meʻalele uta mahaki, ka naʻe tala mai ʻe heʻeku tamai ʻoku sai pē ia, he te mau ō pē mo ʻemau kui. Hili ia, naʻe ʻikai ke toe lea ʻeku kui ʻo aʻu ki he tau atu ʻeku faʻē ki falemahaki. Naʻe ʻave ia ʻe he kau neesi ʻo tuku he loki mavahe mo e ʻū mīsini. Naʻa ne tokoto fakalongolongo ʻo kuikui hono mata. Naʻa ku kukuʻi hono nima, ka naʻe ʻikai toe ngāue mai. Tala mai leva ʻe heʻeku tamai, te nau tāmateʻi ʻa e ʻū mīsini, pea ʻe mate leva ʻeku kui. Ko e putu lahi ʻeku kui, naʻe moʻua ki ai ʻeku faʻē, tamai, mo honau fāmili. Naʻe tokangaʻi au ʻe heʻeku fanga tokoua. Naʻe ʻepa ʻeku kui ʻi hono puha he loki muʻa. Naʻe ʻi ai kotoa hono fanga tokoua. Ko e niʻihi ne nau folau mai mei Haʻamoa, naʻe ʻikai ke nau toe mavahe ʻo aʻu ki hono ʻave ki he falelotu. Naʻa nau tala mai, ko e fiemālie, ko e faingamālie fakaʻosi eni ke fakahā ʻenau ʻofa mo ʻemau ʻofa ki heʻemau kui. Pō kimuʻa hono fai e putu, naʻa mau nofo fakataha pē hono puha ʻo talanoa ki ai mo hiva ʻa e ngaahi fasi naʻe manako ai. Naʻa mau takitaha manatuʻi ʻa e ngaahi meʻa kehekehe kau ki ai. Naʻa ku fai ʻe au ʻa e talanoa ki heʻema ō ki he fale ʻaisikilimi. Naʻa mau kakata mo tangi he taimi tatau pē. Naʻe tokolahi ʻaupito e kakai he putu ʻo ʻeku kui. Ko e lotu naʻe fuʻu lōloa, naʻa ku feinga ke ʻoua te u tō ʻo mohe. ʻI he fakaʻosi naʻe taki atu au ki muʻa ʻe he tamai. Naʻa ne mono mai ʻa e maika pea ne fanafana mai. Hiva e hiva hoʻo kui, ʻoku ke ʻiloʻi ʻa e foʻi hiva. Naʻa nau sio taha mai kiate au, ko e kakai kehekehe naʻe ʻikai te mau maheni. Naʻe kau hono siofi au. Pea u sio atu ki heʻeku kui. Naʻe ʻepa ofi mai pē kiate au ʻi muʻa. ʻO vale pē, kuo maʻu ha loto toʻa ke u hiva. Pea u kamata ke hiva ʻa e hiva ʻa ʻeku kui. Hangē pē ko ʻene faʻa hiva mai kiate au. Fānau, ko e talanoa mālie eni tuku ʻosi ʻetau fanongo ki ai. Pea ke ke hā ʻamanaki atu naʻe fakaʻosi pehē ʻetau talanoa. Kae kehe, ko e meʻa lelei fānau ke tau mahinoʻi ʻa e moʻui, mahinoʻi pē taimi ʻe tuʻu ai ʻetau moʻui. Mahuʻinga ʻetau taimi, ʻoku mahuʻinga maʻu pē ke tau ʻofa ʻia tamai, ʻofa ʻia faʻē, ʻofa ʻia tokoua lahi, tokoua siʻisiʻi, tuofefine lahi, tuofefine siʻisiʻi, ʻo aʻu kia kui fefine mo kui tangata. Sio ki he talanoa naʻe tuku ʻosi ʻetau lau, naʻe ʻofa lahi ʻa e kui ʻi hono kiʻi mokopuna ko eni, pea aʻu pē ʻo mole ʻene moʻui, pea lava leva fai manatu melie ʻa e fānau pea mo e mokopuna ki he kui. ʻE fānau, ʻofa ʻi ho fanga kui, pea ke lau maʻu pē faingamālie kotoa pē ʻoku maʻu he moʻui ko ha tāpuaki ke ngāue ʻaonga maʻanautolu. Tau ʻilo lahi e kakai mo tau kaungā fononga kuo nau mole atu, ʻikai ko e ngaahi meʻa ʻoku tau pule ki ai, ka ko e meʻa mahuʻinga pē ʻa e hoko mai ʻa e mole, pe ko ha taha mēmipa hotau ofi hotau ngaahi fāmili, meʻa lelei pē ke tau ngāueʻaki ʻaonga hotau ngaahi taimi. ʻOfa, fai lelei ki he tokotaha kotoa pē, he ʻoku ʻikai ke tau ʻilo ʻa e taimi ko ē ʻe ʻikai ke tau toe fesiofaki ai mo toe sio ai kiate kinautolu. ʻOku ou ʻofa atu kiate kimoutolu, pea ko e ngata pē ki he talanoa ʻoku lava ke maʻu atu. Te u toe fai atu e foʻi talanoa ʻe toe lelei ange, he ʻoku ngalo maʻu pē ʻa Tina ke ʻomai hoku matasioʻata. ʻOfa atu, ka mou nofo ā.